Ya kan? Ndak main kim tu nan ka mambagian anak tu. A nan ka dipitaruan ka anak sudah nikah itu, aktsiru dzikra tadi, cek. Sudah tu, nawwiru buyutakum bis salati wa tilawatil Quran. Hidupkanlah cahaya di rumah tanggamu dengan salat dan membaca Al-Quran. Itu rumah tangga yang bercahaya. Kalau lampu ko hiasan lahia saganyo. Labiah-labiah, Bu, kalau gampo ari putuih rantai tu, ah. Ado urang nan sadang sambayang, sadang. Lampu sagadang tu maimpok kiro-kiro, bah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Biaro ka Tanjuang Alam, ari Sinayan ka Pasa Baso, sia apak-apak, ibu-ibu nan lah ikhlas manjawek salam, insya Allah sadonyo masuak sarugo. Amin. Karehan aminnyo itu. Amin. Mudah-mudahan kito masuak sarugo sadonyo. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah, kita bersyukur kepada Allah. Mudah-mudahan kito nan datang diagiah pahalo dek Allah sabanyak titiak ujan. Kalau dalam jamaah nan datang sabanyak iko kini, untuak ukuran Masjid Baitul Makmur, Jorong Supanjang, iko lah rami. Tapi kalau dimasuakan jamaah ko ka Masjid Raya beliau Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi di Padang, ko duo saf ko nyo. Ya kan? Tapi untuak Baitul Makmur, dari bukik urang lah turun, dari jurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Ambo caliak ado urang Rambatan, ado urang Lantai Batu, ado urang Tabek, ado Sawah Tangah, iyo, ado Tanjuang Limau, ado ndak Simabua? Ado. Alhamdulillah. Jadi, mudah-mudahan sabanyak langkah kaki kito kamari, sabanyak titiak ujan, kito basyukur ka Allah. Mudah-mudahan diagiah pahalo sabanyak itu. Amin. Kemudian kito basalawat ka Rasulullah. Kito tambah jo salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Mudah-mudahan kito dipatamukan jo baliau di dalam sarugo nanti. Amin. Lai ingin masuak sarugo? Bara urang? Kasadonyo. Mudah-mudahan Ustadz Ristawardi dipatamukan jo jamaah malam kini dalam sarugo jo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi jangan lupa setiap saat bersalawat kepada beliau. Sadang manyetir oto, sadang manggiliang lado, sadang manggoreng talua, tetaplah berzikir kepada Allah dan bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan kito hormati Bapak Camat Limo Kaum, Bapak Wali Nagari Cubadak, Bapak Kapalo Jorong Supanjang, kemudian seluruh ketua, ndak jaleh dek ambo. Pokoknyo sajak ketua musajik sampai ketua julo-julo, itu ambo hormati sadonyo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ba mangko ndak takana dek Ustaz, itu awak lah gaek ko. Ya kan? Lah banyak nah macam ketua ko kini. Ya kan? Ah, ketua musajik itu perlu kito hormati. Ketua-ketua yang berperan penting di kampuang ko, mamajukan nagari, mamajukan masyarakat, malinduangi anak kamanakan, sadonyo ketua tu andaknyo diagiah dek Allah sehat wal afiat. Kemudian ambo ratokan sajo, laki-laki ko di rumahnyo itu amai bapak namonyo, atau bapak rumah tangga. Di rumah kamanakannyo disabuik mamak. Nan ambo hormati niniak mamak urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Sampai sinan ibu ulang baliak. Ulanglah. Ndak dapek tu. Nan tinggi dapek nyari, nan gadang jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Sipatnyo baa? Nah, kadang-kadang awak niniak mamak ko, Pak, barabuik jadi niniak mamak sen lai. Ah, sipatnyo ndak tapakai. Baa sipat niniak mamak tu? Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Tu niniak mamak. Ado niniak mamak panjang galanyo, pi dek takuik di bini, nyo jua tanah dunsanaknyo. Itu inyiak ngangak namonyo. Ah, jadi niniak mamak tu harus istiqamah. Buya Syekh Sulaiman Harasuli, pendiri Tarbiyah Islamiyah Canduang, beliau dulu membuat kriteria urang nan ka jadi niniak mamak tu harus nan tahu jo agamo. Ya kan? Ai, ko ado niniak mamak pakoa, kan? Ya kan? Padu ayam, pangaduah bini urang. Kalau ado nan co itu, parangai mundur se lah jadi niniak mamak lai. Ya kan? Ndak ado nan ka dicontoh urang. Nah, kito muliakan alim ulama. Alim ulama tu sia? Orang yang mendalami Islam. Disebut orangnyo alim, jamaknyo ulama. Ya kan? Alim ulama. A sia urangnyo tu? Nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman urang di nagari. Baa caronyo melestarikan ulama ko? Maka ibu-ibu muda yang anaknya sudah tamat SD, maka sebahagian yang laki-laki serahkanlah ke pesantren. Nan ka jadi ulama tu urang sakolah di pesantren, nan mangaji ilmu alat. Namonyo nahu saraf. Kalau dikumpuakan, namonyo qawaid. Karena kitab-kitab bahasa Arab, mempelajarinya harus dengan bahasa Arab itu. Namanya qawaid. Sabab kitab-kitab tu semakin tinggi sekolah, ndak babarih lai, Pak. Titiaknyo seadonyo. Andak babarih baa mambaconyo. Orang yang matang mempelajari nahu saraf, dia akan pandai membaca kitab itu. Sakolah anak ibu di sanawiyah, taruih ka MAN. Kan agamo jo tu. Ya kan? Tapi tu ndak bisa, ndak ada mempelajari nahu saraf di sana. Ada orang, supaya kita jangan memasukkan anak kita ke pesantren, dia isukan. Apa? Katanya, "Jan masuk pesantren lo anak lai, di sinan marakit bom. Nanti jadi terorisnyo." Sebagian orang yang lemah iman percaya mereka. Iya kan? Sehingga jan masuk pesantren lo anak lai, di SMP sajolah. Ada lagi yang beranggapan ijazah pesantren ndak negeri, ba mancari karajo nanti. Karajo ko tu sasarannyo pitih. Condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran, tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Asa manyabuik karajo, pasti sasarannyo pitih. Manggaleh sasarannyo pitih. Manjua asia ladang sasarannyo pitih. Urang mancopet dalam saku urang, sasarannyo pitih. Siapa yang memberi rezeki? Allah. Walaupun anak kito ndak pakai ijazah sekolah negeri, yang memberi rezeki itu Allah. Nah, ini, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau semakin banyak orang memasuki pesantren, insya Allah ulama ndak ka punah. Kalau punah ulama, Pak, mungkin nanti urang ka mandian mayik, ka mancabiak kapan, ka mansalatkan mayik, ya kan? Nah. Bapak-bapak dan ibu-ibu ka mamasuakan ka lahat, a nan ka dibaco. Kalau urang ko sudah mati, acok matonyo kateh mancaliak ka dipangan. Ini kaum muslimin harus dipelajari. Itulah gunonyo ulama. Kito doaan ulama ko indak punah di luak nan tuo. Sabab luak nan tuo ko sagalo ado dinyo. Atu, desa terindah di dunia. Apokoh itu sekedar hisapan jempol? Ndak. Ambo lah barakali dibawo mangaji ka ateh ka Pariangan tu. Iya kan? Naiak lo ambo ka Bukik Bulek di kampuang ambo, kaki Gunuang Marapi. Ndak sarancak tu doh. Iyo rancak nagari ibu ko. Luak nan tuo, lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Tu mangkonyo ambiak warna kuniang tu dek Golkar. Manang taruih sajo. Itu warna bendera urang Tanah Datar. Ya kan? Mudah-mudahan selalu orang Tanah Datar ini menjadi yang terbaik di Minangkabau. Amin. Ambo ndak manyasa jadi urang Agam tu, yo, sabatulan sinan nyo jadian dek Allah. Tapi urang Agam tu asalnyo dari siko jo dulu. Dek lah banyak, lah banyak jo, turun ampek-ampek sakali angkek. Mangko banamo lah Ampek Angkek. Ado lah nan turun ka arah Payokumbuah tu. Mandi di Batang Agam. Ilang ciek, nyo 50 urang turun ka sinan, mangko nyo agiah lah, tingga 49 lai. Mangko dinamoi lah luaknyo Luak 50. Kurang ciek 50. Nyo luhak ko, ado luak, ado luhak. Ya kan? Kalau luak tu sumua. Ya kan? Kalau luhak kurang. Jadi di siko kurang tanah nan data. Barangkek lah awak sajak dari Batipuah, Sungai Ungkang tu. Taruih kamari, taruih ka Pagaruyuang, taruih ka Padang Gantiang. Lai ado tanah nan data? Ndak ado, itu-itu sajo. Tapi kalau kita pukul ratakan, Minangkabau adalah negeri terhebat. Alun masuak Islam lai, alun baagamo Islam dulu datuak-datuak awak lai, yang namanya adil, ya kan? Dan sejahtera sudah ditanamkan di nagari kita ini oleh pemimpin nan lamo tu. Bundo Kanduang sia namo asalnyo kio? Namo aslinyo nan bagalak banamo Bundo Kanduang tu, ah? Kalau ndak tahu urang tu sangka yo parah. Hah? Sia namonyo Bundo Kanduang? Hah? Namo Bundo Kanduang nan asli itu tu kan lah digalai Bundo Kanduang. Namo aslinyo sia? Dara Petak. Ada Dara Jingga. Bujang Salamaik, sia namo aslinyo? Pangeran Selamet. Iya kan? Ah, ini, Bib. Ayo parah urang sangka. Lai sehat, ibu-ibu? Lai. Bapantun lah ambo ciek lu deh. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Ya kan? Ah, kumuah musajik awak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Wa qala aidan, "Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus salah, faman tarakaha faqad kafara." Kiro-kiro itulah hadis, ya kan, untuak kito baco malam kini, karano kito Isra Mi'raj ko mambaco sejarah Nabi, baliau pai ka langik. Ya kan? Indak maulang tahun kan doh. Ba mangko indak maulang tahun kan? Karano ulang tahun ndak ado dalam Islam. Ya kan? Ulang tahun tu urang Katolik. Nyo baka kue tu, ah, dilatak lilin sinan, disalai api, tu malagu-lagu ciek tu doh. Ah, namo lagunyo tu. Lah ditiru dek urang Islam, ah. Abih ko baambuih lilin tu. Ha. Pertanyaan ambo, ulang tahun tu batambah mudo atau tambah gaek? Macam ambo kini 72, tahun nan ka tibo 73, ulang tahun ambo. Tambah gaek, tambah mudo? Ah, tambah gaek. Nan ado dalam Islam disuruah Nabi, ya kan, mengingat mati, bukan baulang tahun. Ada hadisnya, ada. "Aktsiru, perbanyaklah olehmu, dzikra, mengingat, hazimil lazat, yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati." Mati tu sakayo-kayo urang, satinggi-tinggi pangkek urang, sabanyak-banyak ameh jo perak, sabanyak ladang sawit, ketika mati, hilang semua kelezatan itu. Baa caro maujinyo, Pak Ustaz? Kalau urang lah sakaratul maut, ado galang ameh di tangannyo, ah, bukaklah. Nyo lah bitu, ah. Ah, bukaklah galang ameh tu, ndak ka nyo tagan ibu tu. Ndak ada kelezatan dunia itu lagi yang dia lihat sebahagian alam akhirat. Urang banyak dosonyo cameh. Ya kan? Ah, itu nan disuruah dek Nabi maingek. Kalau banyak kita mengingat mati, kita pasti mempersiapkan diri membawa bekal untuk mati. Dek awak kadang-kadang urang Islam ko ndak disariang dulu. Ah, kini lah ado lo urang awak menikah tu dibawa ustad magiah nasihat pernikahan. Baju anak daro tu, lah tibo anak daro ko bajalan sinan, ah, ujuang bajunyo tu di dindiang masajik tu. Nyo sapu lantai tu. Ah, caliaklah, sia nan nikah jo itu di gareja. Alah batiru lo urang Islam. Kemudian ari Kamis bainai, ari Jumaik malam baundang ustad magiah nasihat pernikahan, ari Jumaik main kim. Cubo bayangkan. Main kim tu bajudi. Bacampua se gulai kambiang jo cirik kuciang. Lai tadanga dek Apak tu? Nan ma nan ka mamparalek anak-anak. Ya kan? Acu itu nagari ko kini. Apalah artinya kita membaca sejarah Nabi kalau sunnah Nabi ka diinjak-injak? Ya kan? Nan ma nan lah talanjur tobat lai lai di. Ya kan? Ndak main kim tu nan ka mambagian anak tu. Ah, nan ka dipitaruahan ka anak sudah nikah itu, aktsiru dzikra tadi, cek. Sudah tu, nawwiru buyutakum bis salati wa tilawatil Quran. Hidupkanlah cahaya di rumah tanggamu dengan salat dan membaca Al-Quran. Itu rumah tangga yang bercahaya. Kalau lampu ko hiasan lahia saganyo. Labiah-labiah, Bu, kalau gampo ari putuih rantai tu, ah. Ado urang nan sadang sambayang, sadang. Lampu sagadang tu maimpok kiro-kiro, bah. Nah, ini. Rumah tu rumah pondok, dindiangnyo batang padi, atoknyo rumbio. Tapi di rumah tu urang salat dan baca Quran, rumah itu bercahaya ke langit. Walaupun rumah tu rumah batu, jendela kaco, janjang camin, jarajak basi, aragonyo 10 miliar, tapi tuan rumah ndak ada yang salat, ndak ada orang baca Quran di sana, rumah tu bantuak narako nampak dari ateh. Ya kan? Jadi salat ini ndak tanggung-tanggung, menghidupkan cahaya, mengambil cahaya, dan mencahayakan wajah. Nah, jadi acara Isra Mi'raj tu itu. Manga awak mambaco sejarah ko baliak, ndak maulang tahunan ndak. Sejarah kalau ndak dibaco, ndak mangarati ya a nan tajadi nan lalu. Pak, Bu, sia ayahnyo Nabi Adam? Hah? Ayah Nabi Adam sia? Jaweknyo ndak ado, Ustaz, jo ja ragu-ragu. Ba mangko ndak ado, Al-Quran mangecekan. "Wa bada'a khalqal insani min tin." Dimulai kejadian manusia tu dari tanah. Jadi, Nabi Adam tu lansuang dicetak dek Allah dari tanah. Lansuang tingginyo dibuek 60 eto. Lansuang gadang, lah ditiukan ka angok, ingin babini sakali. Ah, itu bedanyo. Kalau awak ndak, Pak. "Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin." Dilanjutkan kejadian manusia itu dari air ina yang memancar dari tulang sulbi ibunya, ayahnya, bercampur dengan tulang dada ibunya. Ya kan? Nah. Jadi, kaum muslimin, tulang sulbi dari ayah, tulang dada dari ibu. Atau nan barpadu jadi anak. Tu mangko anak tu pasti mirip induaknyo jo bapaknyo. Kalau balain anak apak jo nan lain, Pak, do anak apak batujuah. Nan tujuah tu mirip-mirip, nan ciek lain. Tu tando basalingkuh bini apak. Ya. Nyo agiah tahu dek Allah, Pak. Ya kan? Hati-hati, Pak. Lai tadanga dek Apak tu? Nyo saroman anak tu ndak ado. Tapi nyo sabapak tu ado mirip-miripnyo, kok indak di jalannyo, kok indak di suaronyo. Iya kan? Kemudian Siti Hawa lai ado amaknyo jo apaknyo? Indak juo, samo senasib urang tu baduo laki bini. Iya kan? Kemudian Nabi Adam ko dek sorang baru, nampak dinyo buruang marpati bakutu-kutuan. Marpati nan jantan mancari kutu marpati nan padusi, nan batino. Nan batino mancari kutu nan jantan. Nampak dek Nabi Adam. Buruang marpati tu kan antaro yo indak jo iyo se bunyinyo nyo. Ya kan? Kalau bulan, balam kan bagayo bunyinyo. Ha. Nampak dek Nabi Adam. Ya Allah. Dalam ati se liau ngecek, jo sia ngecek surang. Kalau saya berdua sama dengan burung merpati ini, tentu saya dapat pula bercerita dengan teman saya itu. Tahu ndak Allah nan takana di Nabi Adam tu? Tahu, innallaha alimun bizatis sudur. Allah mengetahui bisikan hati. Jadi, ibu kok ka manyumpahi ustaz, lansuang sajolah jo muncuang. Jan dalam ati ibu ka badoso juo. Ko lamo na ustaz ko mangaji, nan nyo pakecekan aden se. Mati jo lah ustaz ko jo. Ajo muncuang se. Indak ka berang yo, ambo dah. Tu namonyo sportif. Jadi Allah dek tahu, "Adam, picingkan matamu." Bapiciang sabanta se Nabi Adam itu tu, tagalenjeknyo. Kiro tulang rusuak ko nyo cabuik dek Allah, cek. "Bukak mato," kecek Allah. Lah duduak sapadusi rancak sabalah kida. Rambuik panjang mayang taurai, iduangnyo co dasun tungga, gigi putiah co bintang timua, bulu mato samuik baririang, daguaknyo labah tagantuang, tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Ha, pingguanyo ndak buliah. Ya kan? Lansuang sajo diawai dek Nabi Adam. "Jangan," kata Allah, "engkau belum nikah." Tu mangko ka nikah cari pak kua ko lu, ah. Pi pak kuanyo nan lah nikah. Ado dulu kua di Padang, nyo manikahan urang lo, nikah se alun. Ah, nasihat nan ka diagiahan, awak alun pernah babini lai. Ambo suruah capek nikah, ndak lamo tu sudah tu nikah. Ambo lah batahun-tahun jadi mubalig ko, Pak. Ndak amuah maundang ambo urang untuak manasik haji tu. Ndak amuah. Pulang ambo di Makkah tahun 94, lansuang diimbau dek KBIH Musajik Mutatahirin Rawang. "Buya, Buya maaja manasik." Ya kan? Dahulu ambo lah mangaji jo siko, bang, kok ndak Apak suruah je. Dahulu Buya alun pai ka Makkah lai, co si bisu barasian beko je. Nan dicuritoan nan alun diliek je. Ha, ya kan? Kan iyo lo tu. Ha. Jadi, Pak Kua kalau bujang, jan mintak nasihat pernikahan ka inyo. Nyo alun mancubo lai baa barumah tanggo. Ya kan? Sekarang lah ado Siti Hawa ka dinikahan. Ah, kiro-kiro sia nan ka manikahan, sia nan ka jadi wali? Apak ndak ado, induak ndak ado. Jadi Nabi Adam tu, Pak, ka baralek batingga sorang sajo. Ado urang mauruih alek. Sia nan ka manyewoan tenda, sia nan ka mamasan catering. Ya kan? Tapi sia lo nan ka diundang, ya ndak? Urang alun ado. Nah, yang menikahkan beliau langsung Allah. Nan manjadi saksinyo malaikat. Nan manjadi maharnyo syahadat. Apa syahadatnya? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Alah ado Nabi Muhammad kutiko tu? Alun. Ah, itu istimewanyo Nabi Muhammad tu, Pak. Kalau ka nabi lain, Allah cukup menyebut alaihissalam, alaihissalam, alaihissalam. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Di kalau indak salat kito, Pak, umat Nabi Muhammad ko sangaik gadang dosonyo. Allah se basalawat ka inyo. Kalau urang ndak salat, pabilo nyo ka basalawat ka Nabi? Labiah-labiah nan badomino sakarajonyo sudah sumbayang Isya. Urang sudah sumbayang Isya, tibo lapau. Ya kan? Baitu batu domino. Kiro-kiro urang main domino tu lai ado baco subhanallah? Subhanallah. Ya. Lai ado? Ndak ado tu. Jadi sudah kito mambaco-baco kaji lah karajo lai. Kalau kalah, kalah lo. Atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Beliau sendiri itu pulo nan diistimewakan oleh Allah, seluruh nabi disuruh mendirikan salat, manarimo parentah salat, manjalankan caro-caro salat sasuai jo kandak Allah di wakatu itu, tapi Nabi Muhammad diistimewakan. Ya kan? Ndak bisa diwakilkan. Ya kan? Karena apa? Salat tu langsung hubungan kita dengan Allah. Bu, ibu ndak bisa datang wirid malam kini, tapi ibu taragak bainfak. Bisa ndak dikiriman ka kawan? Bisa, ambo ka bainfak untuak Baitul Makmur. Ambo sudah manyabik padi. Pangurus Baitul Makmur kini sadang bautang. Urang bautang buliah diagiah zakat. Ambo bazakat tigo karuang padi untuak pangurus Masjid Baitul Makmur nan sadang barutang dalam pambangunan musajik. Tapi ambo ndak bisa pai, ambo bakirim sajo. Bisa? Bisa. Iya kan? Urang tuo kito lah gaek, ndak talok dinyo puaso lai. Pambayia pidiah ndak ado pitih. Awak mambayia pidiah baliau jo puaso. Buliah? Buliah. Urang tuo kito malakik mati, dek inyo bansaik, anaknyo banyak, nyo terutamo manyakolakan anak dulu. Awak lah manabuang untuak baliau pai haji, tapi baliau keburu meninggal. Anak ko lah pai ka Makkah manunaikan rukun Islam. Bisa ndak inyo sasudah tu mambadalkan urang tuonyo haji? Bisa. Ibu pai umrah bisuak samo jo ambo bulan Desember, duo pakan sasudah hari rayo. Itu Plus Turki jo Bonita Umrah nan kantuanyo di Kapeh Panji, Bukittinggi. Bareng bersama Ustadz Ristawardi. Ya kan? Ibu ka sasudah umrah pertama, ya kan? Umrah keduanya diniatkan untuk ayah dan ibu. Boleh? Boleh. Apak kaum muslimin takantuak bana, urang rumah kan paliang dakek jo awak tu. Salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Kalau pai baralek, dibali baju sarupo, namonyo baju papa mama. Turun dari oto, dipacikan bahu istri tu ka tenda. Padahal di rumah cakak se. Ah, kecek awak ka istri pulang baralek tu, awak lah latiah. Ambo ka lalok yo, tolong gantian ambo salat Isya. Lai buliah? Ah, itu salat dah, Pak. Itu maka besar dosanya orang meninggalkan salat. Kenapa ndak Jibril saja yang membawa perintah salat itu ke bawah? Zakat Jibril maantakan, puaso Jibril maantakan. Ya kan? Syahadat Jibril maantakan. Tapi ketika salat, malah di tempat yang istimewa itu, Jibril tidak sampai ke sana. Ambo sampai siko nyo, Muhammad. Ndak dapek izin ambo dari Allah. Engkau se ka ateh lai. Ya kan? Kalau ka ateh jo baa, kato Nabi, tabaka ambo je. Kalau pai ambo jo engkau ka ateh, ndak salamat ambo, tabaka ambo je. Yang dikehendaki Allah sampai ke sana engkau. Ya kan? Jadi ketika Nabi sudah tiba di puncak itu, kaum muslimin, beliau disuruh oleh Allah membuka mata, maliek beliau ka bawah. Langik tu kan di dalam Quran ado disabuik sab'a samawat. Ado disabuik di surah Amma Yatasaalun tu, surah anu ya. Ha. Sab'an syidada. Ya kan? Tujuh yang berlapis. Begitu juga sab'a samawat. Tujuh lapis langit. Nah, ambo dulu manyangko, Pak, langik balampih tujuah tu balenggek-lenggek sarupo balok kecek ambo. Ado lo langik di ateh ko, ado lo langik di ateh ko. Ternyata langit itu membungkus yang paling kecil. Langit yang paling kecil adalah langit pertama, yang di bawahnya namanya bumi. Ketika Nabi naik ke langit yang pertama, nampaklah isi bumi ini seperti permata di atas pasir. Cubo Ibu bayangkan, bara banyak urang di bumi ko, bara banyak bangunan, bara banyak gunuang, bara banyak lautan luas, bara banyak isi ikan, bara banyak kapal tabang. Ketika Nabi melihat di langit yang pertama, isi bumi ini hanya seperti batu cincin terletak di atas pasir. Sagadang sia Ristawardi? Sagadang sia, Pak-pak, Ibu-ibu? Bumi saja seperti batu cincin di atas pasir. Tah, naik lo Nabi ka langik nan kaduo. Isi langik nan kaduo tu, isi langik nan partamo kan tadi isi bumi. Sagadang batu cincin di ateh pasir lo. Sampai Nabi ka langik nan katujuah, isi langik nan kaanam, nan kalimo, nan kaampek, nan katigo, nan kaduo, nan kasatu, isi bumi sadonyo diliek di langik nan katujuah, itu sebesar batu cincin sadonyo di bawah. Maka Nabi bersimpuh di langit yang ketujuh itu dengan bacaan yang sangat mulia. Sekarang itu yang kita baca setiap salat. Apa bacaannya? At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatul lillah. Ibu lah lamo salat kan? Apa artinyo itu? Artinyo itu, atau kadang-kadang tu kan ndak bisa diresapi amalan salat tu, ndak mangarati nan dibaco. Iya kan? Bukan mengiringi dengan arti. Kito baco jo lidah, hati awak mambaco artinyo, ndak baitu doh. Kita wajib tahu apa yang kita baca itu, tapi bukan mengiringi dengan bahasa Indonesia. Ya kan? Artinya apa? At-tahiyatul, segala penghormatan. Mubarakatus, segala berkah. Salawatut, semuanya milik Engkau, ya Allah. Itu nan kito baco satiok kito basimpuah. Yo. Jadi awak ko ndak ado ciek jo doh. Allah nan punyo, kayo Allah nan punyo, pangkaik Allah nan punyo, kemuliaan Allah nan punyo. Kito minta kasibaran dari kemuliaan Allah. Kalau Allah mau menghinakan, kita ndak akan pernah jadi orang mulia. Benar ndak? Benar. Batasan orang ndak salat itu dengan Allah, kecek Nabi, hadis nan ambo bacoan tadi, antara kita dengan Allah tu bedanyo jo urang kapie salat. Awak kan ndak kapie ko dah, tapi tinggalah salat. Faman tarakaha faqad kafara. Siapa yang meninggalkannya, maka kafirlah dia. Jadi urang Islam kapie kecek Nabi kalau maninggaan. Kini ambo batanyo lai. Buliah? Di, namonyo tadi ko? Supanjang, Cubadak. Di Cubadak ko ado ndak urang Katolik? Di Cubadak ko ado ndak urang Kristen? Di Cubadak ko ado ndak urang Pantekosta? Di Cubadak ko ado ndak urang Hindu? Di Cubadak ko ado ndak urang Buddha? Indak sadonyo. Iyonyo sia? Urang Islam. Pertanyaan ambo selanjutnyo. Ado ndak di Cubadak ko urang Islam nan tak salat? Ai ko dima se ambo tanyo, jawaban urang baitu sadonyo. Artinya apa? Di setiap daerah, orang yang mengaku Islam banyak yang tidak salat. Kutiko ka nikah, nyo tanyo di pak KUA, "Lai salat?" "Iyo, iyo lai." Nah, nikah. Sudah salat nyo ndak nikah lai. Urang maninggaan salat kafir. Batal ndak pernikahannyo tadi? Batal, Pak. Bazina panjang sajo lai. Walaupun urang tahu nyo nikah dulu. Tapi dengan dia meninggalkan salat, dia berzina saja dengan istrinya. Labiah-labiah kalau kaduonyo ndak salat. Api taruahlah ka anak ibu-ibu nan gadih nan bujang, atau laki ibu nan lah bapuluah taun nikah jo ibu alun jo salat, suruah se nyo lalok ka laman lai. Jan ibu layan ni jo. Lai tadanga dek ibu tu. Batal pernikahan. Iya kan? Karano nyo lah murtad ka Allah. Urang ndak salat pabilo mambaco nan tadi, penyerahan diri tu. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Sudah tu lai. Nyo jawab dek Allah, kecek Nabi tadi. Lai ado Jibril sinan? Indak, Jibril di bawah. Ndak talok ka ateh tu. Ndak diizinkan. Apa kata Nabi? Apa kata Allah kepada Nabi? "Assalamu alaika." Pertanyaan saya, awak nan biaso mambaco salam ko kan pakai kum. Yo. Assalamualaikum. Tapi Allah ka Nabi kutiko tu, "Assalamu alaika." A sababnyo? Kalau kum tu untuak basamo. Jadi, kalau ibu basuo jo ambo di jalan, imun ibu ingin jo mambaco salam, jan pakai kum. "Assalamu alaika, Ustaz." Sabab tujuan ibu ka ambo sorang. Iya kan? Ha, tapi kalau ado kami batigo, jan assalamu alaika dibaco. Assalamualaikum. Yo, kadang-kadang sadata se. Kadang-kadang labiah-labiah di HP. Kalau sudah ma HP, kum. Kum se, kum ma ko lah. Ndak ado salahnyo dah. Kum. Terima kasih yo, kum. Apo ko lah. Ha. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Ndak tangguang-tangguang lo ucapan Allah mambaleh penghormatan Nabi tu doh. Selamatlah engkau Nabi dengan rahmat Allah dan berkahnya. Nabi dibituan dek Allah. Dari Allah kalua bahaso tu. Warahmatullahi wabarakatuh. Itu nah sayang Allah ka Nabi tu. Jadi, kalau kito maikuti Nabi, pasti Allah sayang lo ka awak. Kalau awak manantang Nabi, Allah pasti banci ka awak. Urang ndak salat manantang Nabi ndak? Iyo. Bu, lai namuah ibu maingek-ingek anak awak nan lalai salat? Iya kan? Karano, kalau anak awak taat, Bu, itu aset. Aset ini bukan uang dan harta. Kalau anak ibu rajin salat, taat, sesudah salat ibu pasti takana, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira." Dari setetes mani sampai segumpal darah, terus sebongkah daging, beliau pesakitan melahirkan saya, ya Allah. Sekarang beliau telah tiada, ampunkanlah dosanya. Bangunkan dia di dalam kuburnya, raudhatan min riyadil jannah. Ya kan? Kalau ibu awak sadang diazab di kubua, rupo anak mambaco doa itu, baranti nyo maazab. Batanyolah mayik tadi ka malaikat, "Baa mangko ndak diazab ambo baranti? Anak engkau sudah berubah jadi preman manjadi taat. Inyo sudah sambayang mandoakan engkau, sagan kami jo Allah." Ndak baruntuang kalau dapek anak saleh. Ado awak ndak basarahan anak ka Indonesian Idol? Ah, kalah anak sinan batandiang manyanyi, manangih lo. Ya Allah, ya Tuhan. Ndak mangarati ambo doh sabagian urang awak. Lai bisa Indonesian Idol tu mambawa ka sarugo? Ndak bisa. Nah, jadi ingek-maingekkanlah awak. Suami ibu lalai salat, ndak lo buliah ibu mintak carai doh. Ingekan, dah. Awak baranak gadih dah. Ambo satiok ari Sinayan sakali 15 ari, dek lai ado oto ka maangkuik, ambo kan taruih maikuti BKMT Kabupaten Tanah Datar. Kecek buya-buya salamo ambo mangaji, ayah nan indak salat, ndak buliah jadi wali nikah. Anak awak sorang ko padusinyo dah, si buyuang sinan, si upiak sinan. Kutikonyo ka lahia awak manangih mandoaan dah. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih, bianglah tabuak pintak, buliah kandak balaku, anak kito lahia ka dunia ko. Maso ketek kito aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kini lah gadang sampai manjadi anak gadih. Bulan nan ka tibo kito ka baminantu dah. Lai sampai ati uda, indak uda nan manikahan, karano uda ndak salat. Salat lah yo dah. Lah sudahnyo nikah beko, kok ka baranti uda, baliak baranti dah. Itu juga tidak betul. Hendaknya suami kita itu kita ingatkan supaya salat menjelang mati. Jan untuak manikahan anak tu. Bu, babeda ndak hukuman Allah ka umat nan lalu jo ka umat Nabi Muhammad? Hukuman dunia? Babeda, Pak. Baitu sayangnyo Allah, toleransinyo Allah ka umat Nabi Muhammad ko. Umat dahulu baitu mambangkang, datang azab. Ya kan? Sekarang ndak. Nyo agiah peringatan-peringatan di Allah. Ya kan? Tahun 79 diagiah peringatan, kanai Pasia Laweh. Tahun kapatang diagiah peringatan, kanai Sungai Jambu. Sabalah ka sinannyo, ka Agam, itu Bukik Batabuah Lasi. Sabalah ka sinannyo Gunuang Singgalang, Koto Tuo. Nan sabalah ka sinannyo Galodo Gunuang Singgalang, nan maanyuikkan restoran kapa di Lembah Anai. Ya kan? Mamutuhi jalan. Putuih mana jalan? Itu baru peringatan. Bukan azab. Ya kan? Kito caliak kini, kalau ari tarang, ari tanang, kilau mamanca, bayang tasarak jo udaro, jaleh sagalo puncak gunuang, ndak ado awan ciek juo, lai usak Gunuang Marapi tu nampak. Alah barakalinyo galodo tu, bara batu jo kasiaknyo bawa ka bawah. Nyo sagadang tu je nyo. Kalau gunuang tu disuruah dek Allah ka bawah sadonyo, ilang Tanah Data ko. Ilang. Sadonyo nyo runtuah dek Allah ka bawah. Itu akan terjadi nanti setelah hari akan kiamat. Bu, ibu acok jo minta umua panjang. Sajak batamu jo ambo kini ko aja minta umua panjang jo lai. Batamu ibu jo hari kiamat tu ko sansaro ibu dinyo. Bialah ibu mati bisuak pado hari kiamat. Iya kan? Labiah-labiah nan lah gaek ko. Ha. Suami ibu ado nan sagaek ambo ko lah 72. Ado. Akok mati nyo sudah sumbayang subuah, bisuak jan ditangih jo, padia sajolah. Urang lah patuik mati jo tu. Baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Buya lah patuik mati jo tu, iyo, lah 72. Bang ko ndak mati jo, ko kiro-kiro ambo, eh. Jamaah nan maarok an ambo datang ko, pasti mandoaan. Sabab ado pangurus, kito doaan buya awak ko panjang jo umuanyo, sehat badannyo. Ah, kecek jamaah. Amin. Ja, tunggu ndak mati jo, Pak. Semoga Allah memberikan yang terbaik kepada kampung halaman kita ini. Bu, kalau ado salah nan ambo baco sajak tadi, kok tasingguang kito jo pisau, badarah tangan. Duo tigo taweh panawa sanang nan indak tampak bakeh, jo pucuak ubi kayu nyo sehatnyo. Dikunyah pucuak ubi kayu tu, ah. Tu antibiotik tu, ah, pun kana luko tu. Ah, sudah tu batauiknyo baliak. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Samo jo kain dimakan ngangek. Kain kalau lamo-lamo tu balipek dalam ari, atau ado ngangek namonyo. Baa kain dimakan ngangek tu, disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Ha. Kalau ado parasaan ibu apak co kain dimakan ngangek tu, dek lidah ambo, ambo mohon dimaafkan. Jadi, dek maaf tu, ah. Ibu-ibu nan lalok-lalok ayam tadi lah ambo maafkan. Ndak salah tu. Karano memang mato takantuak. Ha, kini bapantun ambo ciek lai, lai buliah? Kue lah bamakan. Alah. Dima latak jalan ka Guguak? Dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati muko nan janiah, jo ati nan suci. Ah, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.